İnsan ömürde yaşar eken, Qırımda qırım tatarı olmaq içün ne yapmaq kerek? Qırımnı sevmek içün ne yapmaq kerek? İşte bu suallerge bizim qaramanımız bugün cevap berecek. Keliñiz tanış olayıq. Zair ağa Smedlâ, işte, siz kimsiz? Cemaatçı, cemaat erbabı, bunen beraber ressam, ömür arqardaş, balalarınıñ babası ve çoq sevimli qarbaba. İşte bu zenaat episi sizniñ qoluñızda. Siz özüñizni nasıl teslim etesiz? Birinciden, adam. İnsan. Vetansever. Oğa köre soñ başqa areketler de, başqa şeyler de onen bağlı. Elbette, Vetan sevgen adam mutlaq qorantanı da sevmek kerek, evlâtlarını da sevmek kerek. O sebebinden, elbet, qarbaba da endi, balalarım da endi östi, olarnıñ endi öz qorantaları bar, o sebebinden qarbaba işte. İşte bu vetansever insan olmaq içün ne yapmaq kerek? Bilesiñizmi, birinciden, can yürekten Vetanı sevmege ve eliñizden kelgen şeylerni yapmağa. Mına, İsmail Gasparov nasıl dedi? Eger öz milletine yardım yapmaz desen, başıña neni becerersiñ, nege çareñ bar? Mına bu printsipnen qullansañ, Başqa bir şey kerekmidir. Ve ta başqa bir printsip, nasıl vaziyet olsa da, er zaman adam olmaq. İşte, biz bu hususiyetlerni, insaniy hususiyetler aqqında aytamız da, eñ esası, bu bizler er vaqıt siyaset içindemiz. İşte, yaşayışımız, ömürimiz Küreşnen bağlı. Vatanğa küreş, Qırımğa qaytmaq içün küreş, ev qurmaq içün küreş, çadırlardan çıqmaq içün küreş. İşte bundayım, bu yaşayış küreşi. Siz bu küreşte küreşe-küreşe bezmediñizmi? Zaten öyle insan yaratıldı. Dünyağa kelgennen er şey küreşnen kele. Ve soñğı nefes içün küreş. Küreşniñ farqları bar, amma küreş. Zair bey, ya bu küreşniñ soñu barmı, yoqmı? Ğalebe bayrağı deyler, Vatan küreşi deyler. Soñu, iç bir küreşniñ soñu yoq, ğalebe olmasa. O sebebinden, elbet, men eminim, öyle bir vaqıtler olur, bizim Milliy bayrağımız, devlet bayrağı olğan. Öz vaqtında institutta oquğan zamanda biz mitingge çıqqan edik. Bizlerni o zaman KGB hadimleri Taqip etediler. Onda bunda alıp ketip, soñ aqıl ögretme başlay ediler. Ve meraqlı şeyler, olar ep çoq bizim vatandaşlarımızğa ayta ediler. Vam Krıma ne vidat, kak svoih uşey. Bugünki vaziyette vam, govorit, ne vidat svoey gosudarstvennosti. Men deymen, biz endi 30 yıldan ziyade uşi svoi vidim. Allağa şükür, Vetanımızda yaşaymız. Onıñ içün men eminim, bizim bayraq devlet bayrağı oñur. Men asıl da şübelenmeymen başqaca oñacağına. Zair ağa, biz bu, siz 30 yıl dediñiz de, bu yıllar devamında bizler başqa devlet içinde edik. Yani bu devlet içinde biz özümizniñ em Milliy Meclisimizni qurdıq, em Qurultaynı qurdıq, em de işte bir çoq milliy bundayın boğumlarnı teşkil ettik. Çoq yazıq ki, bu 30 yıl devamında olarnı resmiy olaraq tanımaq, çalıştırmaq, bilmek, körmek kibi meseleler çezilmedi. Ebet, çezilmedi. Daa, demek, bu yerdeki bizlernen beraber, bizim evlerimizde yaşağan kimseler bizni, bizlerden qorqalar, bizlerge ayaq çalalar. Devlet işlerinde... Ya niçün bizden qorqalar? Biz cenkâver ya da bundan bir basqıcı, basqıncı kibi degilmiz de, bir, bir bundan insaniy sevgen bir halqmız. Adaletimiz bizim tarafımızda, bizim aq-uquqlarımız bizim tarafımızda, ya, dünya aq-uquqlar Qırımda kendi devletini qurmağa bizge aq bereler. Ve onlar bileler, bugün bizim evlerimizde yaşağanlar, bizim, demek, vazifelerimizde çalışanlar, bizim toprağınıñ baylığın köreler. Onıñ içün qoñaylıqnen ondan qutulması Qoñay degil, ayaq çalğanlar. Qırım bereketli yer. Olarğa, olar Vetan dep qaytmadılar. Zorbalıq çekmediler, zorluq. Olar bizge tam tersi ayaq çalğanlar. Biz Vetanğa qaytamız. Olar eger öz Vetanını bizim millet kibi sevseler, tişlerini toplar ediler, biz kibi konteynerge, cemadanğa, ana Vatanına keter edi. Ana Vatanını kötermege, evler qurmaq, başqa bir areketlerde olur edi. Amma qolay, yengil, azır şeyge qonmağa ve rehberlik yapmağa. Ya niçün bu şeyni Ukraina vaqtında Ukraina devleti yapmadı? Ya onlarnıñ arasında da çoq bu sürgünlikimizge tesir olğan kimseler, şahsler. NKVD hadimleri, başqa bir neler, kommunist rejim, yoq, kommunist sistemada çalışqan kimseler, yolbaşçılıq yapqan vaqıt, Olar da istemeler bizge yol bermege. Mına, yaqında sözden Fokin. Fokin olsun, Kravçuk olsun. Yoq, mına, Kravçuk bizge yol bermegen edi ve ale bugüngeç bermez. Tünevin ayta, e, nado bylo avtonomiyu dat, a soñ başqa kün başqacan ete. Nasıl yuqudan ayına, nasıl fikirler aqılına kele. Fokin asıl da o vaqıtlarda da Bizim milletimizni körme közü yoq edi, ale bugüngeç ki yoq. Amma nasıl olsa da, Ukraina devletinde körme közü yoq, bilmeymen. Ya niçün akimiyet öyle insanlarnı kene de çıqara, olarnı böyle ettirip teşviqat ete, olarnı fikirlerini ögge süre? Neçün, ne sebepten? Ya Ukrainada bu şeyler endi bir çoq şeylerni deñiştirmeye sebep olmadımı? Seçimler keçti. Adamlar. Ya da ğayırdan seçimler kele, yaqınlaşa. Adamlar kendilerine cumhurbaşqanı sayladılar. Bellediler, anavı azır yazılğan şeylerni aytqan adam areketleri de aynı olacaq, aynı davranacaq, korruptsiya olmacaq, Sana qonuşması. başqa bir şeyler olmacaq, cenk toqtalacaq, amma bir buçuq yıl keçti. Ne deñişti? Deñişmedi. Korruptsiya daa ziyade ösmeye başladı. Başqa bir şeyler peyda ola, cenk toqtamay ve bugünki qazanğan bir-eki, demek, serbestlik, azatlıq olarğa da basmaq bu, demek, televizion yayınlarğa, kanallarğa olsun, başqa bir dergilerge bugün endi basqı bar. Söz, demek, azatlıq basılma başlay. İşte, men sizge aytmağa istenim, Zair bey, bu böyle şekilde basqı er vaqtı bar edi. Ne içündir bizler bu basqılarnıñ içerisinde qol tuttıq, Yuşçenkoğa yollar açılacaq dedik. Ayda ondan soñ qol tuttıq, yañı prezident Poroşenko yollar açılacaq dedi. Lâkin açılmaq yerine daa beter oldı. Ne sebepten? No, men öyle demem, beter oldı. Bir parça kimer areketler doğru oldı. Meselâ, ne doğru oldı, men duymay. Kimer yerlerde serbestlik duyulğan edi. Aman, yazıqlar olsun, bu qazanğan ğalebelerni qısqa zamanda qayb etmey başladılar. Ve birinci menlik, böyle bunen bağlı menfaatlar tesir eteler. Ukraina milletine, Ukraina devletine, başqa devletlerge ve, ebet, bizim halqımızğa. Siziñ fikiriñizce, bu areketler, yani siz aytqan demokratik areketler tek Ukrainaya bağlımı, belkim biz özümizniñ davamıznı halqara emiyetke kötermek kerekmiz? Asıl da, dünyada mümkün degil yaşap, başqa devletlernen, başqa, demek, ep bir başqa memleketlernen bağlı areketler, başqa devletlernen, başqa devlet insanlarnen. Bugün sözden yanımızda olğan qonşu bugün endi bizim evimizge kelgen siyaset başqaca davransa, bizim de vaziyetimiz başqa olur edi. Aman, duyamız da, deñişikler oldı, bayraq deñişti. Ve bizim milletke basqı tek ziyadeleşti. Onıñ içün nasıl başqa memleketler kendini alıp barsalar, olar da kimer vaziyetke çetten baqalar. Bugün Armeniyanıñ, Azerbaycannıñ arasında olğan cenkke bütün dünya baqa. Zair bey, işte bu mevzunı devam ettirerek sorama isteyim. Ya Ukrainada yaşağan, bugün de bugün em parlamentte seçilgen, em de u yerde faaliyet köstergen, mında Qırımda yasaq etilgen temsilcilerimiz Bu yönelişte olarnıñ yapqan areketleri, yapqan faaliyeti halqara emiyetke belkim yeterli degildir? Bilesiñizmi, mına nasıl olar bugün davranalar, alayıq Mustafa ağanı, alayıq Refat ağanı, alayıq da onda olğan yanında adamlarnı. Sözden Mustafa ağa on sekiz yaşında degil, aman Arada-sırada bugün sabah Kiyevada, aqşam üstü Nyu-Yorkta. Yani şu sesiñizni bundan aşaytıp aytasız, ya tolu aytıñız, neçün qorqıp aytasız, saqınıp aytasız? Yoq, neden qorqacam? Ayt, yahşı Men qorqsam, men asıl da bunda siznen laf etmeycem. Men aytacağım, bu adam, Alla sağlığın bersin, bugün bunda Yarın Nyu-Yorkta bu halqara platformalarında bizim problemalarnı, yarın Refat ağa aynı areketlerde, bu yollar, uçaqlar, zaman yedi-sekiz saat farqı bar. Sen sabah çıqasıñ, tekrardan sabah kelesiñ da. Ya bu uçaq olğan, nerde olğan yedi-sekiz saat qaybolıp, ağır. Adaptatsiya yapmağa başqa, aman, sağ olsunlar, çoq areketlerni yapalar. Elbet, tek olarnen ve olarnıñ areketlerinen bağlı degil. Devlet tarafından da destek olmaq kerek, başqa memleketlerde de destek kerek. O zaman, o zaman, elbet, qolay olur. Bugün çoqsuları baqalar, Bu devletni çoq netmeyik, toqunmayıq, neçün degende, nukleid silâları bar, başqa bir şeyleri bar, o pek küçlü devlet eken, başqa bir şey. Ve çetten seyir eteler. Onda baqasıñ, kimer rey berüvlerni, episileri añlay, bizim aqqımız bar, adalet bizim tarafımızda, aman Bir tarafın qalalar. Bizim halqımızğa da destek bermeyler, Ukrainağa da destek bermeyler, bir tarafın qalalar. İşte bu bitaraflıqnı biraz açıqlamaq içün ne yapmaq kerek? Belki başqa bir siyasiy areketler? Areketler, ebet, çoqça yapmaq kerek. Devletniñ arasında da, devletniñ içinde de, men eminim, bugün endi biraz bu halqara ploşçadkalarğa Emine hanımnıñ da çareleri bar. O da büyükelçilernen körüştiler, oña başqa bir büyük-büyük insanlarnen ve Adım-adımnen olarğa da olğan meseleni añlatmağa kerek. Ondan da ğayrı, elbet, biz kendimiz de. Añlatmaq kerekmiz olğan vaziyetin. Eger sözde men Qırımdam, men bu yerde böyle olmaq mümkün, böyle Narodnaya diplomatiya degen şeyni birevi çetke bıraqmamaq kerek. Çare olğan qadar, seniñ tanış bilişiñ bar, añlatacaqsıñ. Zair bey, Qırımda yaşağan halq, bizler, aynı bu siz aytqan narodnıy diplomatiyanı eñ yüksek seviyede qullanalar. Çünki biz kibi insanlarnen muamele qurmaq çoq qolaylı. Lâkin çoq yazıq ki, halqımıznıñ içinde bu bayraqnıñ tübüne ketip, bizler halqqa yardım etecemiz, biz olarğa qol tutacamız, bütün meselelerni çezecemiz degen insanlar da oldı. Olar faaliyet yapıp, kirdiler içerige, akimiyetke kirdiler, deputat oldılar, başqa şey yaptılar. Lâkin olarnıñ yapqanını da biz kördik. Olar episi qaydalar şimdi? Neni becerdiler? Neni becerdiler? Noqta kibi suallerni çezalmadılar, ya? Çezip olamadılarmı, ya bermedilermi? Bermezler, bermezler. Neçün degende, zaten bugün Rusiye memleketinde devlet olğan, çoqluq olğan milletlerge qarşı areketler ola. Onların devlet tilinen davalaşalar. İşlerde, nede, vazifelerden boşatıp, başqa milletlerni tıqıştıralar. Bugün öyle areketler Tatarstanda oña, Başqortostanda kendi devletleri bar. A neçün bugün endi Tatarstanda kimer yerlerde ana tilinde mektepler qapaldı ya dersler qapaldı? Neçün fakultativge çevirildi? Anayasalarında yazuvı da eki devlet tili. Qırımda da buñar yazdılar, üç devlet tili. Bir idarege kirçi, qırımtatarca vesiqanı sağa bereceklermi, uzatacaqlarmı? Kimer idarelerin ali bugüngeç qapı üstünde yazısı tek bir tilde. Ve olar endi deñiştirmeycekler onı. Ebet, Yuqarı Rada, Yuqarı Şuranıñ binasında yazılarnı üç tilde çevirildiler. Mahsus köstermek içün. Bu akimiyetniñ sovet ministri, o yerde de deñiştirdiler. Ve kelgen adamlarğa aytalar, u nas vse tri yazıka rabotayut. Nerde rabotayut? Barıñız mahkemege. Mına yaqında bu Bağçasaray gruppanıñ Hizb ut-Tahrir davasında bilgen adamlar aqqında şat olaraq mahkemege keldim. Onların mahkeme alıp barıcısı, men onı başqaca vazifeni aytmaz, yasaq etti mağa ana tilimizde laf etmege. Men oğa aytam, ya siz eger qanunnı bilsiz, bilseñiz, Qırım Anayasasında onuncı maddede yazuvı Bu yerde rus tilinden, ukrain tilinden Olarğa ğayrı kelişmey. qırımtatar tili. Eger sen rus tilinde cevap bermesen, aysa men seni sözden çıqaram da, cevap asıl da bermeyceksiñ. Zair bey, işte. Onların aytqanınen ve yapqanı bir kelmey. Zair bey, böyle böyle şaraitte, böyle vaziyette ne yapmaq kerek? Olğanını aytmaq kerek. Pısıp oturmacaqmız. Epsiler bilsin, bu nasıl olğan devlet ve nasıl yapılğan areket. Demek, bir çoq şey özümizge bağlı. Elbet, elbet. Zair ağa, bu yañı kelgen akimiyet bizge nisbeten yasaqlarnen belgilendi. İşte, yasaq ettiler bizim milliy organımıznı. Lâkin Qurultaynı kimse yasaq etmedi. Qurultaynı çalıştırmaq içün, Qurultaynıñ faaliyetini daa ziyade küçleştirmek içün ne yapmaq kerek? Tekrardan deyim, men, Qurultay o bir adam degil, eki adam degil, Refat ağanen, Mustafa ağanen bütün areketlerimizni olardan beklep oturmaq kerekmimiz. Er Qurultay vekili çalışmaq kerek. Nasıl çalışmaq kerek? Ne yapmaq kerek? Tekrardan, kimin elinden ne kele, kim ne becere, birisi yaza, birisi başqa bir şeylerni, birisi halqara teşkilâtlarğa añlata. Qırımda olğan vaziyetin. Milletnen körüşmek de kerek. Milletke de bir-eki böyle qolay şeylerni añlatmağa. Qırım bizim Vetanımız. Tek qırımtatar halqı bu yerde tamırlı halq ve devletçilikke aqqı bar. Başqaları, kelmeşiklerin, milliy azğınlıqlar. Olarnıñ kendileriniñ episileriniñ Vetanları bar. Zair ağa, men şimdiki vaqıtte böyle bir mına bir beş-altı yılda devamında bizim toylarımıznı, ötkerilgen tedbirler, başqaları, baqasıñ, sanki dersiñ iç bir şey deñişmedi bizlerde. Bizler yırlaymız, oynaymız, külene, külemiz, şeñlenemiz. İşte, yaşayışımız, biz Qırımda yaşaymız dep, böyle bir tedbirler keçiremiz. Bilesiñiz, tekrardan yaşamaq kerek, şeñlenmek kerek, qorantalarnı tizmek kerek, balalarımıznı dünyağa ketirmek kerek ve ne qadar bizim sayımız çoq olsa, O qadar yahşı. Asıl da bugünki vaziyet qaç yılğa sozulacağım, sozulmaycağım Alla bile, amma tilimizni saqlamaq kerekmiz, qorantalarımıznı saqlamaq kerekmiz, ayaq üstünde turmaq kerekmiz maddiy tarafından. Kerekmiz. Evlerimizni qurmaq kerekmiz, şenlenme de kerekmiz. Ve Nasıl vaziyette olğanını unutmamaq kerekmiz. Zair ağa, ya mına Vatannı bir çoq yaşlar olsun, ihtiyarlar olsun, kimler köçip kiteler, kimse artıq endi Qırımda yaşayış qıyın oldı, yaşamaq çoq zor olacaq dep başqa memleketlerge köçip kitkenler bar. Kimse Türkiyege kite, kimse Antaliyada yaşay, kimse başqa Ukrainağa çıqıp kite. İşte, bu ketken adamlarğa ne dersiñ? Men bir adamğa, demek, qadiy olmağa istemeymen. Men bilmem, çeşit adamlarnıñ çeşit fikirleri ve çeşit maqsatlarnen kettiler. Sözden, Mustafa ağa olsun, Refat ağa olsun, İsmet Yüksel, ya. Yoq, olar ketmediler, olar yasaq ettiler. Aytam da. Bu ketmek farq bar. Men onıñ içün, siz meni fikrim soñuna çıqıp diñlañız. Olarğa yasaq ettiler Qırımda yaşamağa. Olarnı sürgün ettiler. Tekrardan sürgün ettiler. Sinaver Kadırov olsun, başqa. Bayağı adamlarnı bundan mecbur ettiler, kirsetmediler, qoymadılar Qırımğa. O bir mesele. Milletçi olğan içün. Ebet. Ekinci mesele, kimeri qaytqan zamanda bütün vesiqalar yerinde degil edi. Olarnı da Qırımdan çıqardılar. Mına, çoq öz vaqtında Meclisni de kritikovat yaptı, başqasını da. Nedim Halilov Ukrainanı qabaatladı, Meclisni qabaatladı, bunı qabaatladı. Vatandaşlıqnı qabul etmedi. Vatandaşlıqnı qabul etmedi. Qayda sürgün oldı? Başta Özbekistanğa, soñ Ukrainağa. Kim qabaatlı da? Bilemiz de. Ukraina vaqtında ta yaşar berer edi, birevi toqunmaz edi. Yañı akimiyet keldi, başqaca davrana. Ve onlarnıñ zaten bütün siyaseti öyle yapmağa, bizim halq mında yaşamağa çaresini tapmasın. Para qazanma çare tapmasın, içmege suv tapmasın, aşamağa aş tapmasın. Mecburiy olsun Rusiyağa ketsin, Moskvağa, Sankt-Peterburgğa, Sibirge ketsin, amma Qırımnı terk etsin dep, olarnıñ areketleri, olarnıñ istekleri, Yekaterina vaqtında nasıl öyle davrana ediler, ali bugüngeçik bir şey deñişmedi. İç bir şey deñişmedi siyasette ve o zamanlarda da yüzer biñlerce bizim vatandaşlarımız Qırımnı bıraqıp kettiler. Mecbur oldılar. Mecbur oldılar. Onıñ içün men nasıl birevni qabaatlaycam, birevni aqaretlecem? Er adam kendi vaziyetini, kendi alını bile. Ve eger sözden 100 yıl olsun, 150 yıl olsun, olar millet olaraq coyulmadılar, medeniyetni saqladılar, tarihımıznı saqladılar ve tekrardan Qırımğa qaytardılar. Men nasıl olarnı ne deyim? Bugün de kimerleri başqa memleketlerde yaşıp bizim medeniyetni qorçalaylar. Bizim siyaset. siyasette destek bereler, men olarnı nasıl qabaatlayım? Mesele. Mesele mına Amerika olsun, ayma bakalım. Mesele Türkiyede olsun, Celâl olsun. Mesele Litvaniyada olsun, Mamut Çurlu, Adas Yakubauskas. Bugün Kanadada olsun bizim Rustem İrsay. Bayağı, bayağı, men episilerini aytalmam şimdi, amma destekleri duyula. Çoq sağ olsunlar. Em devlet parlamentlerinde, em büyük toplaşuvlarda, büyük konferanslarda olarnıñ çıqışları ve devlet yolbaşçılarınen barğan, alıp barğan muzakereleri. Ebet, ebet. Zafer Karatay, Hakan Qırımlı, bayağı, bayağı. Men şimdi aytma başlasam, birevni unutarım, birevniñ canını ağırtmaz istemem. Aman, çoq sağ olsunlar. Soñğı zaman Türkiyede de bizim vatandaşlarımıznıñ destegi çoq duyula, başqa memleketlerde de. Onıñ içün er olarnıñ ana-babaları, qartbabaları milletçiligimizni egip, aşlap, Ğayırdan meyvalarını körmek. Romaniyada olsun bizim vatandaşlarımız. Tekrardan episiler bu milliy davağa destek bergenleri çoqtan-çoq sağ olsunlar. Ve başqa can qurtarmaq içün, para qazanmaq içün, qoranta qazanmaq içün vaqtınca köçkenleri de bar. Aña qısmetler olsun, olarğa da Qırımda qısmetlerini tapmağa ve. Zair bey, mına siz Teftiş komissiyanıñ reisi olasız. Saylav, saylav komissiyasınıñ reisi olasız. İşte bu saylav komissiyasınıñ faaliyetinde endi Qurultay keçirmek, soñ bir, ekinciden Bütün Dünya Qırımtatar Kongressini keçirmek kibi meseleler kün tertibinde devamlı, devamlı köterile. İşte olarnı belkim daa ziyade faalleştirmek içün ne yapmaq kerek? Birinciden men aytayım, Dünya Qırımtatar Kongresslerinen bizim doğru alâqamız yoq, olarda biraz başqa printsipler. Bu yerde delegelerni er teşkilât kendi saylay. Cemaat teşkilâtlarınıñ Cemaat teşkilât adından temsilciler ayırıla. Onıñ içün er teşkilâtnıñ kendi programma, kendi öz boyunca, programma boyunca davranalar. Qurultay seçimleri, ebet, siz ögüne biraz aytqan kibi, Qurultay yasaq degil, tekrarlayım. Allağa şükür, bizim saylanğan temsilci milliy organımız sağlam ve bugün yasaq degil. Arekette. Arekette. Onıñ içün birevi Meclis yasaq Qırımda, Rusiyada. Meclis azası olaraq davranmañız, Qurultay vekili olaraq davranıñız, milliy areketçi olaraq davranıñız, vetanperver, vetansever olaraq davranıñız ve bunı bir kimse nasıl olsa yasaqlamağa çare olmaz. Öyle oldı sovet zamanında. Milliy areket teşkilâtlar oldı, gençlerniñ teşkilâtları, birleşmeleri, başqa neler qapaldı bir teşkilât, amma milliy areket toqtalmadı ve devamı oldı. Milliy areket devam olğan sebebinden biz bugün Qırımdamız. Ebet, çeşit, demek, milliy arekette köterilgen areketler de bar edi, tüşken de areketler bar edi, amma milliy areket daima bar edi. Kimer şeylerni gizli yapar ediler, kimer şeylerni açıq yapar ediler. Amma bizde, bizim halqımızda böyle bir, demek, bilgimiz bar. Onıñ içün nasıl bu devlet Meclisni yasaq yapsın, başqa şeylerni yasaq yapsın, bir-eki teşkilâtları, diniy teşkilâtları, milliy areket bar. Ve olacaq. Ve milliy areket Qurultayğa da, Qurultay vekillerge de destekçi olacaq. Tek olardan bekleme degil, kendimiz de, milletimiz de destek olıp, yardımcı olmaq kerekmiz. İşte, bu akimiyetke kirgen şahıslar, em Qurultay delegeleri bar içinde, olar bir çoq şeyni deñiştirip, ğayrıdan Qurultay yapmağa da istediler. Yani olmadımı? İstek asıl da olardan degil, olarnıñ saiplerden. Akimiyetten. Akimiyetim, başqa bir gizli idarelerim, qaysılar Qırım, asıl da qırımtatarlarnen alâqası yoq dep aytqan soylarına da, işte, olarnıñ çeşit bu vesiqalar çıqa, mına Ukaz o reabilitatsii krımskotatarskogo naroda, armânskogo, bolgarskogo, greçeskogo naroda, bu nedir o? Sanki dersiñ bütün yollar açıldı. Yoq, yoq, reabilitatsiya, birinci, devletçilik. 44 dörtünci senegeçe qırımtatarlarnıñ muhtar cumhuriyeti bar edimi? Bar edi. Qa, tizdiñizmi? Yoq. Ayse reabilitatsiya bu taraftan yoq, devletçilik. Topraqlarnı qaytarmaq, mal-mülkimizni qaytarmaq, ketirgen zararlarnı qaytarmaq. Qa, neni kördik? Nedir o? Sürgünlik vesiqalarını toplap yüremiz. 500 kümüş berecekler, eger veteran truda olmasa. Veteran truda olacaq olsañ, dediler, opredelitесь, vam kak veteranu truda eti pyatsot rubley davat, ili kak krımskomu tatarinu deportirovannomu? A ne farq? Eger men veteran olsam, bu 500 kümüşni öyle de qazandım. Aman bu devlet meni sürgün etse, ayse anavı 500 kümüşni de bersin. Ve meraqlı şey, Qırımda yaşağan qırımtatarlarğa 500, Rusiyada yaşağan qırımtatarlarğa eki biñden fazla. Neden böyle farq? Ya Qırım Rusiyağa aysa baqmay. Şay çıqa da. Ve o yerde yaşağan qırımtatar olsun, başqa sürgünge oğrağan İşte adamların Krasnodar ülkesinde olsun, Taman, Elbet. yaşağanlar, demek, bu sürgünlik aqibetinde 2000 kümüş alalar. Ebet. Ya yılda bir kere bedava bütün Rusiya Kezmeye imkânları bar. Ebet, trennen aqqları bar, çareleri bar. A ya bunda neçün? Qırımtatarlarnı ayırdılar demey isteysiz. Ebet, Qırımda qırımtatarlarnı ve Rusiyada yaşağanlarnı ayıralar. İşte men aytmağa istemeyim, şimdi Özbekistanda sürgünlikte yaşağan insanlar da böyle bir ayırımcılıq bir vaziyette qaldılar, şaraitte olar kelmesi, qaytmasa, Qırımğa avdet olması çoq bir mürekkep bir şey oldı. Ve biz çoq şeylerden biraz bu media vastalarından aytılmay, aman bayağı bizim vatandaşlarımız bu altı yılnıñ arasında kelme, Qırımğa qaytmaz degen soyları, çareleri olmadı. Kelip, yazılıp, ev alıp ya da çareleri olmadı. Topraq ayırıp. Ve bir qaç qorantalar, adamlar sürgün etilgen edi. Bilemiz, bu sıñırda bir ay arabada yatıp netti bir insan, başqa, başqa kimerlerni tam yoldan artqa asıl da ava alanından qabul etmeyip qaytardılar. Biz çoqusılarnı da haberlerimiz yoq, amma soñ bizge aytalar, ebet, Özbekistanğa qaytqandan soñ ayta, mına meni qoymadılar, Qırımğa qoymadılar. Dediler, isteseñ Rossiyağa yaşamağa yaşa, Qırımda yoq. Mına böyle vaziyet. İşte Sovet ükümetiniñ eski 1967 senesi çıqqan ukazı, yani qırımtatarlar musaviyler, serbestler, lâkin Qırımda degil, başqa yerde yaşaysıñ. Resmiy şekilde er yerde yaşamaq mümkünsiñ. A gizli şekilde başqa bir vesiqalarnen qullanalar ve bizim haberimiz yoq. Nasıl olarnıñ tsirkulârları kelgen. Ve kelgen-ketken adamlarnıñ. Zenaatına baqıp, başqa şeylerine baqıp, bayağı basqınlar da köreler. Çeşit-çeşit teklifler oña, keliñiz bizim akimiyetnen beraberlikte çalışmağa, keliñiz, öyle-böyle yapacaqsıñ, öyle-böyle aytacaqsıñ. Öyle teklifler kelemi? Kele, öyle teklifler de kele adamlardan. Soñ? Ya soñu... Ya barsalar belki meselelerni Ya biz endi kördik. Mına, sözden, bir adam vitse-premyer oldı, soñ deputat oldı, olarnıñ em balaban şurasında. Söz bergen edi, toponimikanı qaytaracam. Neni qaytardı? Biz bugün tam ters areketlerni köremiz. Ve men Qarasuvbazarnı keçken vaqıtında er vaqıt bu Qarasuv özenini keçesiñ de, Balaban arflernen yazılı edi Qarasuv, aşasından kiçke Karasevka. Endi bugün trassa Tavridadan keçkende. Büyük arflernen. Büyük arflernen Karasevka, Qarasuv yoq. Ebet, men añlayım, olar onı quruttılar bugün öz areketlerinen. Amma Karasevka degen özen yoq edi Qırımnıñ içinde. Ömür boyunca. Ve o özünde aqqan suvlarında bir karas caldamay edi. Zair bey, ya bu basqılardan sen qorqmaysıñmı? Saña kelmeylermi? Saña basqı yapmaylarmı? Tek sersem qorqmaydır da bir şeyden. Men bilem bir şey. Eger baş yazıda olsa, eger böyle sınavlardan da keçmege, türme olsun, başqa bir şey, o baş yazısı. Añlaq berilgen sınav. Onı keçmek kerekmiz. Neden qorqmaq? Bu silâlı adamdan ya Allah'nıñ berilgen emrini yerine ketirmege ve cevap bermege dünyada. Ahiret cevabı. Elbet. Ondan da ğayrı, sen balalarına, torunlarına birev aytsa, anavı satqınıñ balası, seni toylarğa çağırmasalar, toylarda aytsalar, a, anavı satqın keldi, anavı satqınnıñ evlâdı keldi. Ya oldılar da. Bugünki akimiyetnen çalışqanları. Bu büyük masqara. Men ondan ziyade qorqam. Kötek aşağacaq ya qapishanege bıraq, bu masqaralıqtan ziyade qorqam. Adıñ çıqqan canıñ çıqsın. Bu eski bizim ata sözleri. Zair bey, bizim aramızda bir çoq yaşlar soñu vaqıtları bu Qurultay meselesini teşviqat eteler. Ğayrılardan seçimler yapayıq, belkim yaşlar Qurultayın keçireyik. İşte, qırımtatar yaşları özleriniñ seslerini, özleriniñ vatanperverligini, milletseverligini duydurmaq maqsadında bir çoq areketler yapalar. Çeşit areketler. Bularğa ne yapmaq kerek ki, olar da bu şeylerniñ içerisinde çoq muqayt davransınlar? Birinciden, asıl da çareler olğan qadar destek yapmaq kerekler bu strukturağa, milliy arekette iştirak etmek kerekler. Ve mına soñğı zaman bir-eki gençlernen de laf etem, Rusiyada bizde yaşağan areketçilernen de laf etem ve olar bugün teklif etken şeyleri Biz endi keçtik. Biz öyle şeylerni ögrendik, onıñ içün eger bu gençler... Bizde öyle bir immunitet bar demek. Biz, yoq, biz barıp böyle areket yapacaqmız da. Yoq, siz öyle areket yapacaqsıñız, amma balalar o areketten faydası olmaycaq, tek bir-eki yeri şişik olacaq, bir yeri köm-kök olacaq. Biz onı bilemiz. Bu faydasız yol. Amma onıñ içün o yerge küçümizni coymayıq, başqa areketlerni baqayıq. Ve beraberlikte, men aytam gençlerge, keliñiz, siz nasıl siziñ, demek, fikiriñiz, nasıl siz köresiñiz bu yerde böyle-böyle yapmağa, keliñiz beraberlikte çalışayıq. Siz yañı tehnologiyalardan haberiñiz bar, başqa bir şeyler. Siz bizge bu taraftan yardımcı oluñız. Siz bu yerlerni bizge añlatıñız. Amma tarihnı, olğan şeylerni. Biz sizden ziyade bilemiz. Siz oquğan kitaplarıñızda çoq şeyler yazılmay. Ve çoq bilgili şeylerni asıl da yazma mümkün degil. Bugün sen mına böyle-böyle areketlerde iştirak ettim, aman böyle-böyle yapqan edik, bütün şunı açıqlasañ, yarın kelecek anavı idare, deycek, vot, vaşe çistoserdeçnoye priznaniye. Vesiqalar. İşte, men bu şeylerni sorayım da, aytmağa isteyim, bizlerniñ milliy böyle bir şuurımıznı kötergen bir sıra tedbirler bar halqımız arasında. Mına siz aytıp keçtiñiz, bu bizim medeniyetimiz, bizim sanatımız, bizim keçmişimiz, tarihımız. İşte, bu akimiyet Ğalebe bayramını qayd ete, işte, bizim de qaramanlarımız bar, cenkâver insanlarımız bar. İşte, olarnıñ adlarını ebediyleştirmek meselesi bar, soqaqlar, evler. İşte, bu yönelişte siz yaşlarğa ne ayta bile ediñiz? Men tek bu ğalebe aqqında, mına, yaqında Qurmanda Alleya Geroyev açıldı. Ve bizim semendeşimizge, Üzeyir Abduraimovge büst qoyuldı, soqağın yarısı adı qoyuldı. Men ne deycem, olarnen laf etken vaqtımda, davayte na büst, na proyekt, na to skidovats. Na vaşego geroya. Onen iş bitti. Men deymen, eto ne naş geroy, eto geroy Sovetskogo Soyuza. Neçün başqa millet olğanları ih geroy sayıla eken? Olarğa para toplamaylar? Yoq. Qırımtatarlarğa kelgen vaqıtnde na vaşego geroya, okazıvıtsya, nado skinutsya. Neçün vaş? Olarnı qorçalamadım. Aman, bu yerde eki taraflı. Bugün öyle alğa ketirdiler de, sanki başqaları milletke qarşı, devletke qarşı areketler yaptılar. Yoq, öyle degil. Bular kendi areketçilerini Başqaca sayalar ya. Vlasov olsun, bu Krasnov. Krasnovğa abide de tura Krasnodar ülkesinde. Onı satqın dep saymaylar. Ya bu olarnen beraber oldı. Bugünki bayraq, bu devletniñ bayrağı, Vlasov aynı bayraqnen cenkte oldı. Neler oldı? Bugün Leninni de maqtay, Yekaterinanı da maqtay, Nikolaynı da maqtay, tek bütünlerge qırımtatar halq başqa. Qahramanı olsun, ne olsun, vaş. Demek, şay ettirip, bizlerni ğaflet yuqusına daldırmağa isteyler. Onıñ içün men deymen, Qırım davasında, milliy arekette iştirak etkenlerniñ, yarın bularnıñ tarihçileri yazacaqlar. Eto predatel edi, bir şey edi, o, bu. Yoq. Grigorenkonı da sovet zamanında çeşit aqaret körgen edi. Akimiyet duşmanı. Ebet. Bugün biz endi köremiz, Mustafa ağamıznı, Refat ağamıznı, başqalarnı da endi Duşman dep sayma başlaylar da, cinayetçi dep sayıp, endi areketler başlandı. Mahkemeler yapalar. Mahkemeler yapıldı. Çoq şey deñişmedi. Ve onıñ içün muqayt olacaqmız. Tek ana Ekinci dünya savaşında iştirak etken eken, u qahraman, başqaları yoq. Tarihını kim yaza? Kim bizge, bugün bizim balalarımızğa nasıl tarihın ne ögrete? Uydurma tarih kitaplarını çıqarıp. Muqayt olacaqmız. Evlâtlarnen çoqça laf etecekmiz. Aqiqiy ne olğanın onı bildirecekmiz. Bizde, biz balalar olğanda, yaş, genç olğan vaqıtlarında bizim ana-babalarımız, qarbabalarımız Qırım ne olğanın añlata ediler. Nasıl vaziyette, Qırım sevgini aşlay ediler. Mına bu çoq müim. Sen bunı kendi evlâtına aşlamasañ, o zaman kelecegimiz yoq. Zair bey, işte şimdi yaşlar aqqında, milletsever, vatanperverlik aqqında çoq ayttıq. Em aytamız, em belkim de yerlidir aytma. Lâkin kerçekten de bu duyğularnı aşlamaq, bu duyğularnı. Nesilden nesilge keçirmek içün ne yapmaq kerek? Ögrenmek kerek ana tilimizni çoq populâr yapmağa. Nasıl zor olsa da, evlâtlarımız tırışsın ana tilde laf etmege. Ya nasıl tırışacaqlar? Ana-babalar bilmey. Ögretmek kerek. Mına, men çoq adamlarnı bilem işte. Qartbaba, bitalar, babuşka, deduşka deyip. Ana tilden zayıf laf eteler. Aman endi bugün bülbül kibi söyleneler. Ve tek bizim halq degil, başqa da halqlarğa mına Aleksey Gorânin, başqası bizim tilimizge ögreneler. Olarğa bizim tilimiz yabancı tilimiz. Neçün bizim evlâtlarımız ana tilge ögrenmez? Ögrener inşallah, istek olsun. Keliñiz, öyle bir alğa ketireyik de, mına torun Selâm aleyküm degen vaqıtında Zdrasti, privet dese, olar bileler, menden zıqı bar. Birevi menen öyle laf etmey. Amma, ebet, ana tilden zayıflar. Men tırışam olarnen çalışmağa. Demek, er bir ana-baba Qarbaba bita öz evlâtlarınen, torunlarınen ana tilinde laf etmek. Ana tilde laf etmek kerek ve er vaqıt añlatmaq kerek, bu seniñ ana tiliñ, doğmuş tiliñ. Ne içün degende, mektepke kete, mektepte deyler, rodnaya reç, russkaya. Evlâtlarnıñ kafaların aylandıralar. Ebet. Onı doğurtmaq kerekmiz, doğru yolğa qoymaq kerekmiz ve bu bizim küçümizde. Tırışmağa. Özümizge de zor olsa, balalarğa da zor olsa, aman bu yolda biz çalışmaq kerekmiz. Areket devam etmek kerek. Ebet. O birinci. Ekinci, milletniñ devleti bar, dini bar, bayrağı da bar, topraqtan ğayrı. Bu bayraqnı da populâr etmek kerekmiz. Bizim milliy bayrağımız, Milliy bayraq künü qabul etildi. Keliñiz onı beraberlikte qayd eteyik. Bir şeyden qorqmaq kerekmey. Tek bayram künü, bayraq bayramı künü degil, 26 iyün künü degil. Tek bayram künü degil. Bu bayram künde bütün evlerde, bütün azbarlarda milliy bayraq mıtlaq körünmek kerek. Ondan da ğayrı, er kün evleriñizde bayraq olsun. Evlâtlarıñız körsin, biz kimmiz, bizim bayrağımız nedir? Biz aytamız, mına devlet, milliy bayraq devlet bayrağı olacaq. Qaysı bayraq? Añlaşsınlar, bilsinler, mına bu bayraq. Bizim bayraq da olmaq kerek. Kök bayraq. Tamğalı, altın tamğalı bu bayraq. Ve onıñ içün populâr etmek içün evlerimizde olsun, arabalarımızda olsun, bayramlarımızda olsun. Bütün tedbirler. Ve bu bayraq aqqında davalar olğan edi. Polis hadimlerinen. Soñ jurnalist Zair Akadırov Sorum yazdı devlet strukturalarğa, prokuratura olsun, başqalarına, yasaqmı bizim milliy bayraq ya yasaq degil? Resmiy. Resmiy. Cevap keldi. Yasaq degil. Onıñ içün birevi bir vaqıt qorqmasın, bizim milliy bayrağımız er yerde qullanmağa aqqımız bar ve boynumıznıñ borcudır. Ve tekrardan balalar ana-babalarnen tırışsın ana tilimizde laf etmege, ana-babalar evlâtlarımıznen ana tilde laf etsinler. Bizim tarihiy yerlerimizni Ya poyedu v Krasnıye Peşçerı na Medvedь gora aytılmasın. Ayudağnıñ öyle güzel adı bar, Ayudağ, bütün dünyağa belli. Bütün haritalarda. Medvedь gora aytsañ, nedir o? O bir şey degil. Bir şey degil. Qayda o? Olar bizni bugün yavaştan bu tarihten ayırmağa isteyler. Suvutalar. Yoq, asıl da bu bizim toprağımız demege siznen bağ yoq, bunda bilmeyim, aqılımda yoq bir ne Rusiyada artistim, klounim, bilmeyim, kak eto zadolbali eti türskiye nazvaniya, bir şey, bir şey, öyle bir. İşte çeşit türlü blogerler yazalar, internette çeşit türlü. Ebet, ebet. Olarğa zadolbat etken olsa, ayaq basmasınlar. Barsın, olarnıñ adları ne edi olğan. Bu bizim ana Vatanımız, ana toprağımız ve bu bütün özenniñ, dağıñ, ormannıñ öz adları bar. Asırlar boyunca olğan, yañrağan Aq Qaya olsa, Aq Qayadır, nikakaya ne Belaya gora, Aq Qaya. Qadimiy. Neçün biz Bağçasaray yarın bir kün dvorets, sadu, sad dvortsov bir şeylerni uydurıp netecekmiz? Bağçasaray olsa, Bağçasaraydır. Eski Qırım olsa, Eski Qırım. Bizge birev çetten kelip, mne tak udobnoğa urulmayıq. Bütün tarihımıznı qorçalamağa kerekmiz. Adlarını ve adı nedir, İlyas? A можно ya tebâ İvanom budu zvat? Yoq. Esli tı menâ uvajayeş, tı budeş menâ nazıvat ne İvanom, a İlyasom. Abdureimom ili nasıl menim ana-babam adlarını qoysa, mına bu ufaq şeylerden millet tüzüle, milliy sevgisi tüzüle. Onıñ içün er yerde adım Toyda, cıyında, ebet. Toylarğa kelgende soñğı vaqıt, ebet, bizde öyle bir hatalar bar. Başta Samarkand, Buhara bar edi, Taşkent. Şimdi ta Kavkaz oyunları oyunları çıqtı, lezginka. Sanki bizim milliy oyunlar olardan beter. Bilesiñizmi, dünyağa kelgen vaqıtında, bizim avalar yañrağan vaqıtında, meraqlı şey, adam kele, ya v pervıy raz услышал krımskotatarskую melodию, kakaya ona krasivaya. Ya hotel bı, govorit, uznat, çto eto za narod, çto za kultura u etogo naroda, esli vot, vot takaya muzıka. Biz neçün öz muzıkamızdan utanacaqmız? Neçün başqalarnıñ? Men er adamın, öz, er milletin avaların begenem, sevem, sayam, ürmet etem. Amma birinci özümkin sevmek kerekim, özümkin ürmet etmek kerekim. Bu toylarda bizim adetlerimiz olsun, bizim avalar yañrasın. O zaman bu milliy duyğu da coyulmaz. Sovet devirinde çoq şeyler toylarda aytılğan edi. Milliy areket aqqında da. O tek toy degil edi ki, kelip aşamağa, qursağını toldurmağa. Tek şelenme de degil, siyaset de bar edi. Bizim türkler aytqan vaqtında türmeler de bar edi. Port-Artur olsun, Şompul olsun, Ural dağı olsun. Eki satır şey bar, amma oğa duymay ediler, dayanmay ediler. Adamlarnı türmelerge bıraqa ediler. Amma nasıl olsa da toylarda yañray edi. Milliy, bizim qırımtatar milliy avalar Yañray edi. Bugün birev bir yerni, bir kimseni türmege qapatmay. Yasaq degil. Keliñiz, serbest. Oynayıq, yırlayıq. Ana tilimizde qaytarmalarnı, öyle bir qaytarmalar bar, baqasıñ, bizim gençler bu ansamblerden ateş, ateş, ateş de em vaqıt yahşı postanovkalarnı yapa. Onıñ içün bir vaqıt utanmayıq. Biz qırımtatar ola. Bizge utanma şey yoq. Tek ğururlanmaq kerekmiz. Ve bir avuç millet aramızda ne qadar belli-belli insanlar bar. Sportta olsun, medeniyette olsun, edebiyatta olsun, başqa yerlerde. Er saada. Bu faizge baqqanda bizim Raqamlarımız çoq yüksek sayıla. Onıñ içün biz ğururlanmaq kerekmiz. Biz öyle millet bir parçası ve öyle de olayıq, aşağa tüşmeyik, ögge til, din, edebiyat, Medeniyet ve topraqta Vetan, inşallah. İşte, Qırımnı nasıl körmesiz, Qırım tatarlarını, Qırım tatar halqınıñ kelecegini, Qırımlını? Men er vaqıt aytam, kelecegimiz, inşallah, parlaq olur. Mına bu ağır vaqıtler de keçer. Ve biz serbest olğan zamannı taa ziyade artarmız. Taa ziyade bizim ğalebelerimiz olar sporttan, başqa yerlerde bizim medeniyetimiz taa ziyade yañıracaq, qaytarmalar. Baqıñız, çoq yerlerde endi orkestrler Bizim avalarnı oynay, ya? Çalalar, ebet. Çalalar. Daa ziyade artar. Ve oğa kelmek kerekmiz. Ve biz bir-birimizge dost, tuvğan kibi baqacaqmız ve aynı şekilde davranacaqmız.